Lakhai kora pho nilip MSC constituency ke parlo koilamatia hawar wo phonga sar amikar karbiang long pen nongnam kache thangklong diopani college a principal Boson Rongphar aphan non kewangji bokajan LAC pen MLA bangphu kilik mate MLA election ahut ke ticket pivek nangji pusi pherangke athengno dokhora hidi BJP local vote polling centers asong japo atumpen matijong niphai kripliar ni rat atum aphan mate karbi anglong autonomous council keja atum mate karbi anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachuningri padopon pinpor dami diopani college principal Boson Rongphar inut kethekse kereset abang radatum keso kisung mekri meklang ke photo maphanta kirap kipi ke pajer dot ver abang tu lapen ajada saida claim thek lapen badu penta kai kita chimisen abang lapen alang liki orengang hoi do kok pusitami ajat amai lapen thorom amai long anda chingki phun lapen chimisen lason inut apuna chak chokli maphan ke non ke wangji MLA kilike Boson Rongphar phansi ticket pivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma lapen arpukedo kethekiding atuma phan kachuningri padopon lapen phirangke atum Boson Rongphar phan karjo hot lamthe nangapachini dunke nili nonamat kichoki jona phan ke nili arnama hirjume pen minta jokprotlang sida munit pirthe ke wangke e phongwet lasi e phong pirthe ke wang hut rada tuma phanta tipi ke pajier kerabji aphan ninghang pik kado kabe aphan tipi ke pajier kerab long et nangji pulote rachari intangkring asorkar ajakong donangji ansi sai pachetang pon thekji mate mo karli juya phi positami lahai tipi ke pajier tekang asimbon ke kai ke eso isu ove aram sining pirthe ruretik anta kaike da isi phurki molong dover popsi klarda kalam chithan pontu alang lisa ke claim pon lason hello pharoi sira ner cap ST bokajan LAC pen non ke wangji surehini rain kora trok Assam assembly election BJP pen Boson Rongphar aphansi party ticket tipon popsi radatum ani chethe konlo alang like inut radasai claim bang party alongta BJP is Karbi Anglong alongta members economic cell convener abarim BJP nilip mandal general secretary lapen sureni rain kora isia hota ticket kehang tang abang lapen non ke do bom team Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Rong hangbenta chimisen lasi non adihu ke alang lisi BJP pen party a ticket ke alang lisi long ponpo ongdong akhai adivasi Assamese Bengali Nepali Siam Rengma Garo lapen dhorom tipu pepin pen alang like rat pangri thekji alang like kepla avi kolamati pen Samson inti Karbi Nong lai